Apha uthetha nesizwe sakhe. Ithi iBhayibhile apha into yayisenzeka abantu bakwaIsrayeli babethe saa kwindawo ngendawo bezintsalo. Babengakho kwisizwe apho uThixo wayemele ababeke kuso. Babengekho kwindawo apho kwakufanele babakuyo. Yayingabantu abathe saa. Uthixo uthi xa ethetha mna ndinguThixo u24 baniyamva kakuhle. Uthi ndiyakunithatha nina abantu bam ndinibuyisele lizweni lenu. Kunendawo uThixo adalele umuntu uba abe kuyo. uThixo udale umuntu ukuba yena enguThixo abe nobudlelwane kunye nomuntu. Kodwa into eyenzekayo kwenzeka iyanhlukwano phaya eEdeni. uSathane kungenelela phakathi kwakhe phakathi koThixo kunye nomuntu. Ekungeneleleni kwakhe uSathane wenza iyanhlukwano phakathi komuntu kunye noThixo. Ngoba uThixo wayedale umuntu emdalela ba into yokuba adlelane kunye naye. Bahlalelane babe nobuhlobo bona bobabini. Namhlanje sifuna nje uzobuyisela obuhlobo babuphakathi kwakho kunye noThixo. Ubuyele kuye uThixo ubuhlobo bubuyiswe. Kodwa phambi koba kubuyisa ubuhlobo kunezinto uThixo efuneka zenze empilweni yakho. Atshintshe inhliziyo yakho elilitye, afake inhliziyo kaMoya. Akhuphe umoya wakho ongcolileyo olawule ebomini bakho, afake umoya wakhe. Xa uThixo efake lo moya wakhe ngaphakathi kuwe, ukuzenzela kuyaphela kodwa wenziswa ngumoya ongaphakathi kuwe. Namhlanje sifuna abantu abazawuphuma kumoya bangene kumoya ukuze benziswe ngulo moya uzawungena kubo ukwenza impilo zabo zilungele ukuphila nalo ufake umoya kubo. Yonke lento ithethwe apha awunawo amandla wokuba usukuyenza usukube right ungangenwa ngayinto. Kudingakala kube khona umoya ongenayo kuwe ngaphakathi. Wakungena lo moya utshintsha inhliziyo le yakho. Wakuyitshintsha le nhliziyo izinto ziqala ukwenzeka kakuhle empilweni yakho ngoba kukhona umoya okungenileyo. Uthi uYesu xa yemka uthi andizukunishiya ninedwa ndizanishiya nomthetheleli umoya oyingcwele. Xa ke ngoku umoya lo ekulapha kuni ngaphakathi nguye oyakunifundisa okulungileyo nokungalunganga. Kube kufunde mama Mtekazi. Ndinihlambulule kubunqambi benu bonke. Uthi uThixo ndinihlambulule ekunibuyiseni kwam unibuyisa ogqiba enza inhlambululo. Khumbula uYesu ba uthini kwincwadi kaYohane 3. Xa ethetha noNikodimo pha kuverse 5. Uthi Nikodimo umuntu engathanga azalwe ngokutsha azalwe ngamanzi nangomoya akanako ukungena ekulawulweni nguThixo. Kunezinto ezidingakalayo zenzeke empilweni yakho. Xa zenzekile ke ngoku ubomi bakho bukwazi ukutshintsha. Ungafuna wena ubutshintsha ubomi bakho, ungafuna uphila ngcono, ungafuna uphila nokufana nabo bonke abantu abenze okuhle kodwa usoze ukwazi ungangenwanga umoya. Kunomoya othi ongena emntwini kuphuma umoya bekade lawula kungena umoya omtsha. Lo moya omtsha uthi ongena kufike kulawule yena. Asuka kwenza ube nolangazela lobheka enkonzweni ngoba kufike umoya oyaziyo ikhaya lakhe uba liphi. Qhubeka mama Mtekazi. Nakwizigodo zenu zonke. Verse 26. Ndoninika inhliziyo entsha ndininike umoya omtsha. Nanko ke ngokuThixo eqalisa ukuthetha. Uthi xa nithena sondela njengoba esibizile sibizela kuye. Esithi mina injongo zami kukuba ndinibuyisele apho nivela khona. Ebudlelwaneni bam kunye nani. Kodwa xa ndinibuyisela kobu budlelwane kunento endiza kuyenza apha kuni. Loo nto leyo ndizanifaka inhliziyo entsha. Amen. uThixo ukhupha inhliziyo le ilikhuni. Afake inhliziyo entsha kuwe. Xa kungene le nhliziyo intsha yiyo evumela umoya wakhe asebenze kuwe ngaphakathi. Akukho kutshintsha unawuze ukufumane inhliziyo yakho ingatshintshwanga.
Awumphindi u26 umqale kakuhle. Ndoninika inhliziyo entsha, ndininike umoya omtsha ngaphakathi kwenu. Ndiyisuse inhliziyo elilitye enyameni yenu. Ndininike inhliziyo eyinyama. Ya. Lento yenzeka kanjani? Uthi uThixo yena ngokunokwakhe enguThixo. Isenzo azawukusenza ebomini bakho. Phambi kobenze nayiphi na into. Phambi koba kube nzima ukuphila ungumuntu ongumzalwane. Phambi koba kube nzima ukuphila njengomuntu osindisiweyo. Kunento afuneka iqale wayenza. Uthi uThixo mina into endizakuyenza ndizawuqala ngenhliziyo kuqala. Ndifake inhliziyo entsha kuwe. Ndifake umoya omtsha kuwe. Xa ezi zinto zikungenile zangena kuwe ngaphakathi. Wangena inhliziyo entsha, wangena umoya omtsha. Zizo ezenza uThixo ba akhonzeke. Ngoba ebomini bakho kufike izinto ezintsha. Izinto ezo zintsha zizo ezikukhokelela kulo ungumnikisi wezinto ezintsha. Namhlanje kule ndawo sihleli singabantu babekhe bamkhonza uThixo unintsi lethu. Babekhe basindiswa unintsi lwethu. Unintsi lwethu luyile enkonzweni kodwa liwubonanga ngohluko. Endaweni ababona utshintsho ebomini bakhe basuke bahlukunyezwa ngabanye abantu. Bakhetha ukuyeka kodwa namhlanje uThixo into ayithethayo. Uthi ndibhalele kwaba bantu banjalo ndibabuyisele emva apho bavela khona. Ndifuna uyazi kakuhle namhlanje ukuba wena ukho wahlangana naye inkosi uYesu wamkhonza kodwa wahlulakala endleleni kodwa namhlanje uThixo ubhalele kuwe. Kodwa ubhalele ngendlela eyodwa namhlanje. Ngoku uzotshintsha inhliziyo. Afake umoya wakho ingcwele. Xa efikile lo moya nguye osilawulayo, nguye owenza izinto ibizikade zingenzeki zenzeke. Nguye osidlulisa ezintweni singene ezintweni ezilungileyo. Namhlanje ndifika ndithetha ngolhlobo ngongoyiki kungoba ndingenwe yinto endenza into yokuba ndithethe lento yakhona. Haleluya. Lento ithi yakungena ngaphakathi kuwe ikwenze into yokuba ungathethi okungokwakho kodwa uthethe okungalo wakungenayo. Amen. Le nhliziyo ifunwayo nguThixo namhlanje ufuna inhliziyo wena okwakho ongakwenzayo. Mamkela uYesu kuqala. Xa umamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wobomi bakho, le nhliziyo yakho unikele ngayo kuyo. Yena uzawukwenza i-exchange. Uzawuthatha le yakho inhliziyo ilitye, le nhliziyo yakho ilikhuni. Ayithatha ayikhuphele ngaphandle kuwe. Akunikeza inhliziyo entsha. Isenzo sakhe senzayo kule nhliziyo intsha kunika yona. Ufaka umoya wakhe. Lo moya uthi wokulawula pha enhlizweni yakho. Izinto zitshintshe zonke. Usuke izinto ubukade uzenza ungaqhubeka usenza zona kodwa wenze ngenxeni yento yokuba ungenwe ngumoya oyingcwele. Indlela inyeke yokuba sikwazi ukungenwa nguye umoya ozawufika lawule ebomini bethu. Kuba thina ngokunokwethu simamkela uYesu njengenkosi nomsindisi ukuze kubuyiswe iyanhlukwana eyayenzekile phakathi komuntu kunye noThixo. Haleluya. uYesu nguye yedwa osenzayo sibe nalo unxumelelwano phakathi kwethu kunye noThixo. Ngoba yena uthi akukho namnye ozayo kubawe engasingam. Xa etsho kanjalo uYesu sithi akho namnye ozayo kubawe engasingaye, loo nto ithetha ukuba thina masamkele yena uYesu ukuze sikwazi ukuya kuye ubawo. Asivule inhliziyo zethu namhlanje. Inkosi uYesu sisebenza ufundele verse yokugqibela ndihlale phansi. 27. Ndofaka umoya wami ngaphakathi kwenu. Ndinenze nihambe ngemimiselo yami. Niwagcine amasiko ami, niwenze. Amen. Amen. Into eyenzekayo apha xa lo moya uThixo simvumele wawufaka kuthi ngaphakathi. Thina ngokunokwethu singabantu usenzisa lo moya siphile ngokwentando yakhe uThixo.